السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد من القناة ديالي قناة حياة MRT. مرحبا بكم في هذا الفيديو. غنقدم لكم ريزيمي دو لا بوط ا ميرفي، غنقدم لكم غير الشابتر 1 ومني غنقراو الشابتر 1 يعني راه باين واضح. غندوزو لواحد دي كيستيون على هذا الشكل. يلا نبداو الحصه ديالنا. Solitude de l'enfant, la description d'Al Chouefa et de ses habitants. Le personnage d'Abdallah l'épicier, Sidi Mohamed, est fasciné par ses récits fantastiques. La scène d'Ibn Mort, effroi du narrateur, description des valorisantes, assimilation à l'enfer, promiscuité et impudeur. La dispute de Rahma avec Lella Zoubida, parce que Rahma a fait la lessive au jour consacré à Lella Zoubida, lundi. L'évanouissement des garçons. غنديرو دي كيستيون متعلقه بالشابيتر 1 في لابوط ا ميرفي. كيستيون الاولى: de quoi s'occupe la voyante pendant la mort saison، يعني في الفتره اللي ما كتبقاش خدامه، ما كيبقاش عندها المدخول، اشنو كدير؟ كتهتم بدو سا بروبر سونتي، تهتم بالصحه ديالها. كالاج لو ناراتور 6 ans. Qui sont les locataires du 12e étage؟ كاينه لا فاميل دي ناراتور اي فاطمه البزيويه في الدوزيام ايطاج. يعني كاين لو ناراتور والاب ديالو اللي هو عبد السلام والام ديالو زبيده، وكاينه فاطمه البزيويه. À quoi le narrateur assimile-t-il sa mémoire à l'âge de 16 ans؟ يعني حنا مني كنا كنقراو لابوط كانت عنده واحد ميموار ان سير فريش، كتعقل على كل شيء. Où habitait le narrateur habitait à Dar Chouefa. D'accord. À quoi s'adonnait la voyante chaque mois؟ باش كتنشغل الشوافة chaque mois، كل شهر. Une séance de musique et de danse nègre. D'accord. De quelle confrérie la voyante est-elle adapte؟ لهاش كتنتمي لا confrérie des Gnawa. D'accord. Pourquoi le narrateur ne dort-il pas؟ parce que il songe à sa solitude. علاش le narrateur ما نعسش؟ كاين سبب واحد، حيتاش كيفكر il songe, il croit, il pense à sa solitude. Que contenait la boîte à merveille des narrateurs؟ شنو في هاد لا بواط؟ des objets hétéroclites نبقاو عاقلين عليها. باش ولا تحطات ولا شي حاجه في الامتحان. des objets hétéroclites. Pourquoi le narrateur s'évanouit-il à la fin du premier chapitre؟ شنو اللي وقع لي؟ علاش سخف؟ علاش دخل في ديك الغيبوبه؟ à cause des grands bruits engendrés par la dispute entre sa mère et Rahma. هادشي علاش على الديسبيت اللي وقعت بين لاله رحمه ولا زبيده. اذن قالك quelle est la cause de la dispute entre Rahma et la mère du narrateur et لاله زبيده؟ هاد لا ديسبيت باسكو لاله رحمه exploite le jour de lessive de لاله زبيده، هو لو جور لاندي. رحمه a fait sa lessive un lundi، صبنت لاندي. إذا ندوزو لكيستيون 12. à quoi le narrateur compare-t-il le bain mort؟ باش دار لينا الكومباريزون، يعني باش شبه لينا لو bain mort à l'enfer، بجهنم. قالك quel est le métier du mari de Rahma؟ راجل رحمه لي ميتيي هو un fabricant de charrettes. Qu'ils habitaient au premier étage. Combien y-a-t-il de pièces؟ Premier étage كاين لا فاميل دو دريس العواد عندهم une pièce وحده، غرفه وحده. Quelle fonction joue le bain mort
بور لي فام. هاد لي فام شنو الفونكسيون ديالهم؟ هذاك شنو كيعتبروا هذاك المكان هو واحد ليو دي بوتان اي دي كوميراج، يعني ديال النميمه والغيبه. بوتان اي دي كوميراج. قال لك qu'est-ce qui distinguait le narrateur des autres enfants de son âge. باش هاد الكاتب ديالنا لو ناراتور تميز على الاطفال الاخرين. بلو ريف quel sentiment éprouve le narrateur pour le ben mort. شنو السنتيمون اللي كياخذ؟ هو كيجيه ان سنتيمون دو ماليز، ما مرتاحش. Quelles sont les origines de la famille du narrateur? Origine montanaire, oui. Le narrateur était-il soumis fréquemment aux séances de bain de mort? Rarement, يعني ما كيمشيش بزاف. Où se trouve l'école coranique du narrateur? L'école coranique du narrateur à la porte de درب النوالة. درب النوالة فيه l'école. في l'école, oui. في l'école ou la maison du narrateur. Comment le narrateur considère-t-il les objets de sa boîte à merveilles? يعني شنو كيفكر، شنو كيعتبرها، شنو كوم سي سولامي، هي بحال واحد السولامي. اذا غنكونوا انتهينا سالينا الفيديو ديالنا لي شابيتر 1. درنا الريزومي ديال شابيتر 1 ودي كيستيون ديال شابيتر 1. اللي عجبكم لا فيديو ما تبخلوش بجيم لا فيديو، اللي ما اشتركش في القناه يشترك، ولا عجبكم لا فيديو نكملوا ان شاء الله.